Na tsoom kwv tij Hmoob sawv daws tib si na, hnub no kuj yog lub hli kuj yog 23 24 lawm na. Zoo siab lub ob hlis ntuj yuav tag tuaj, kuv kuj zoo siab hnub no kuv rov qab los thaij hauv tshuaj xa tuaj rau nej sawv daws tib si. Hais txog hauv tshuaj no, nws zoo kho mob heev na. Hauv tshuaj no nws zoo ob peb yam mob, hauv tshuaj no yog nws zoo nws kho mob rau cov neeg uas ib yam lawv hais ceem phev os. Es koj nrog poj niam pw los yog mus kev deb deb los tsis txhob ua sav li ceem phev no na. Qhov no nws zoo tshaj lus plaws na qhov no. Thiab hais txog cov neeg uas ib yam li tsob maj no nws zoo rau cov neeg mob qhuav maj qhuav pias na. Nws zoo heev, nej mus muab tsob pias coj los tim rau tsob no lub hab pauv na, coj los muab rhaub rau haus. Los tag nrho nej muab zaws kiag ib ce kom thaub plaws los nej muab koob hno tsuag tsuag tej rau tes rau taw, nej tes kom dim pa zoo na. Zoo kawg, yog ntaub noj ntau haus tsis tag mas zoo xwb xwb li. Ho tsis tag li ntawd, nej muab cov hab pauv na, vib thim yooj yim xwb, muab cov hab pauv coj los rhaub tsuag tsuag rau haus na. Cov neeg mob mob kub lug tawm uas no txoj siab qhe na, es zwm rau hauv cov siab cov ntsws lawm, nej mus muab tsob maj no thiab mus muab tsob pias na, tsob pias thiab nej muab tsob nrhab koob thiab na, los yog nej mus muab tus uas no tsob peb hu tias ntsia teb, nrab laug tias ntsia toj na, tus cag no coj los sib tim na. Nej muaj ib qho, cov no tiag tiag mas cov no los, nej muaj ib qho av luaj dag thiab coj los hlawv zoo coj los rau, coj los tim cov no rau thiab. Nej muab coj los rhaub rau nws haus kiag, nej muab coj los zaws tsuag tsuag tej rau tes rau taw na, zaws tsuag tsuag pem thaum nyaj npab lub cev thoob plaws los mus rau loos nti tes nti taw nej lawm, zaws mas zaws kom tshwm mus xwb, txhob zaws rov qab nram nti tes nti taw rov qab mus rau pem os. Mas nws zoo heev na, nws zoo heev rau hais tias ua rau nws tshwm chim cov noob qoob hauv nws noob tsa hauv, cov zwm rau hauv yus lub cev, tej laus sib tias ua noob qoob, ua qoob ua qoob na. Cov no tshwm lawm ces nws yeej kawg zoo xwb xwb li na. Rau cov no tshwm tas los mus ces zoo, nws tsis zwm rau hauv lawm. Mas nej sawv daws cov uas no tsis tau paub nej yuav tau kawm na. Ho tsis tag li ntawd, tsob tshuaj no zoo mus kho rau cov neeg uas ib yam li nws mus deb deb los mus kev li liam los nrog poj niam pw nws sib sib zog ua, thaum no nws ceem phev los lawv tias txham phev lawm. Thaum no tus txiv neej yuav tuag yuav tuag yuav tuag tam sim no nws muaj qhov mob uas ceem rau nws lawm. Nej mus muab tsob maj no, tam tsis muaj tsob twg kav liam, tsob maj no xwb, nej kho kiag peb lub hab paus los yog tsis muaj hab paus muab kiag cov ntuag coj los tsau dej rau nws haus, muab zaws kiag nws pem kiag txoj hlab noob los mus na, ib pliag nws dim pa ntshua lawm na. Mas tsis muaj sij hawm thiab tshav kub kub ces kuv thaij los qhia rau nej no xwb, sib ntsib dua peb tsoom Hmoob sawv daws tib si. Tsis hais ntev los nws tsis muaj tus nuj nqis dab tsi los kuv hais sai no rau nej xwb na. Tshav kub kub kuv tuaj mus nrhiav twm ces txog pem kev kuv pom tab tom tuaj ib co maj nyob pem kev. Cov no tsis yog cov maj uas no lawv muag uas lawv tias paj quav ntuj, cov maj peb ua hnav na cov no na. Zoo siab nej pom ne nej pab tiv tas thiab pab nias lub tswb rau kuv.